Abonchauvin jingkah pha. Nalupnau, natounau, na-in neh, nabu neh kisuh in am? Camp bol u hi nom nasah nauvam? Nakihoulim ji dan u khu. Guhthim a kangai le, lhagao thu beh beh seh a kahet dan. Sia chu nom nasah u ham kati e. Jongle leiset a kium ahi jeh in leiset thu jong mang chu kiboipi thou ahi in jong na. Tuna vang hi pate kikhopna ahi jeh in pate topic kasei banga tuni toh jing toh hin seithei chan sei utin. Eimi ho lah hin akisei lou behseh um tapon, seilam vang hi Naga ten jong eigal vet jeng uve sei lang ahi. Imuhsen dan u, sei ding hol dan u, vannoi leiset a Meitei le Kuki ho hi, sei langa vang hi kivat louvin kahe na. Ahivang seithei ham iti a panel discussion lah dunga khu eimite pohdoh ding inei kit lou chu na. Mi hi akilhin lou dan kati. Parliament House a hangsan tah a nam representative a dingdoh a, sappao nal deh a thoa, fluent tah a, eloquent tah a pao a, miho lungthim mi ngaidan capture bol thei, Arthur Alfred kiti ho, Naga langa. Meitei langa Bimol Akoijam kiti ho vang na. Ipi chu te brainstorming mi lho suvai leuva thusei theina nei u chu. Hiche jong hi nam a ngai ahi na. Mipa jong hi kisei sei vanga, ipi sei vanga khu, insunga khu, ijinu le chaten, kapan sei ding hepoi ta, eigel kal sei chu kichai kit ta chu na. Khulai a ipen pen a hotel a gamtin, MLA ho idem dem vanga chu. Insunga chu imacha kilou teng le, panna bei ahi. Pate lentna ding le pate loupina ding chu tunia insung kiti kinei soh kei jeh in kei jong nang jong insung kiti hi pate lentna ding, pate lalna ding, pate loupina ding, pate thuneina ding mun ahi jeh chun na insung hi phaten kivet in, namu la isem thei tapouvin. Tunia hi father, mipa kiti hi sappao a abbreviation chu teng le PowerPoint present kabol nom in. F a kona ikihil ding u, A a kona ikihil ding u, T a kona ikihil ding u, chu teng le, H a kona ikihil ding u, E a kona ikihil ding u, R a ikihil ding u. Hiche hi tunia ikihilna ding uva, kakigotna khat ahin. Taona neiu te na. Kapa loupi pen ka Pathen, tuni nikho mi tamtah namu phah talou, athi amang ho namu phah talou nikho. Chu teng le tunia hostages a um kasopi ho kageldoh kit uvin, alunggim ding dan u, thi le hin kikah um ahi, mi khut a um ahiuvin. Keiho vang hiche di situation le dinmun a kadin khah lou jeh u chun, puna lheh jong line, line a lheh jong leng amun a um ho puna le lunggimna chu keihon a degree kaphah lou ahin, hijongle kahin geldoh uve. Lungset tah in athi, thi chai ta jongle ahing ho beh, aban a thi beh louna dinga imalam jouse Christian way, Christ way, nangma lampi toh kitoh a thil jouse ahung kiheidoh theina dingin, O van Pathen, nangma hung kikum dingin jong katao kit u nahi. Lungset tah in tusun class kanei diu ho, lungset tah in nalhacha kei jong kidang tah lhagao a neipui kit na, namite a dinga phachom thil ho neiseidohsah, neiphonsah dingin kakam kalei hinna, nathisan a nachohdoh hi nathu thu a naman dingin, nadei bang tah naman dingin nakhut a nalhandoh in, sopi ho a dingin malsomna lentah a eisem dingin ka Pakai Christa Jesu mina katao ahi. Amen. Mipa kiti hi itobang kahi ding ham? Itobang mipa kahi ham? Bible in mipa khat chu itobang, iti din a ding dam? Adinmun ding dan chu, adin dan ding, apanlah ding dan chu tunia hi ikihil diu kadei ahi. Hijeh chun father kiti a pat a hi abbreviation chu explain kahin bol ding, father. F ati na hin far-sighted, and then father must be visionary. Sao tah mu hi teitei ngai. Ijeh inem itile na kum chu lhom mai thei ahi. Kei jong hi kum 65 running kahi tan, ka hinkho atamjo che tan, ka hinkho akichaina ding pa hi anai joi tan ahi. Paogolen in athi masang chun hinkho imacha hilou dan chu media gamtin asei in. Ahile jan in athi phat in chu video a release ahin bol un ahi. Ei jong hitia isei sei le chu nikhat teng le, as Pastor Solal in tia asei chu, o, atahbeh a hiti taho, nanti na ding nikho, nanga jong hiche chu hung lhung ding ahi na. Ipi jongle pate eiho a hi, nang nahinkho chu sao hih jongle, nathilmu asao ahile, nadamsung a naboldoh thei tama tam ahi. Hia chu, Proverb 29:18 a chu, "Where there is no vision, people perish," ati chu. Mihem ho hin sao tah amu lou jeh a miho hi mangthah ji e ti chu. Akhuti le mipa khat in sao tah gamu phah angai e kati na hi chu na. Na vision hi asao ngai e. Thil hung lhung ding ho hi na mamu angai e. Eimite lhagao le tahsa a ipui jing nau hi ipi ham itile, thil sao tah imu lou hi a problem chu. Rishang Keishing chu Chief Minister apusot pen ahi. Aman Chief Minister ahi sunga hi thinglhang a tah Ring Road atiu. Ibe teu chenna jouse hi aman a vision a alungmit a namu hi nikhat teng le valley mite le thinglhang mi hi kikhenna le kitomona hung lhung ding ahi jeh chun lampi hi abonna Naga chenna jouse inhabited ahi. All the Naga villages should be connected. Boncha keiya connect ahi ngai e ti hi anamu ahi ti chu a vision chu. Atua eiho ihatmona min inoise nau hi lamlhahna inei lou jeh a inoise chu. Min blockade eibol theina, min eisuboi theina, min eisunoh phah theina ipi ham itile, eiho direct a eiho ichemat nau, free tah ichemat nau inei lou jeh a tuna hi. Manchah jong hoi maithei, galkap jong ithip maithei, ilhu jong hoi maithei, ahivanga ichah thei lou nau chu ipi ham itile, mihon, eihon imu masanga thil amamu jeh ahi, mihon tuna hi ichung uva hahem ahi ti hi isuhmil lou ding ahi. Kei vangin na, min inoise, min imusitna ho, min eitaibol ho, mi kangoh thei lou hel a chu kei vang. Min imitmo jeh a, imitmo jeh a chance alah ahi tia kalah ahi. Iti nagel ve? Ang? Dil ha? Ajeh chu Tengnoupal a pat a Moreh kilhunna khu ve tong o. Jessami road a pai chu. Hiche Pioneer road khu koin ana pe em ti Rishang pe chu. Tamei a pat a Tening chan kei jong kache ta chu tua Zopi mi 87 kithana gam chu kahopa kache chu. Kidang kasah chu. Hanging bridge chu maicha chu Tening chan geiya. Tamei langa pat a Nagaland road va chu tai. Tamenglong a pat a Nagaland Assam road na lut tau chu tai. Thil jouse amaho hi alamkai ho hi ana pil uvin, ana pha uvin, a vision ahoi jeh ahi. Agam jouse any problem aum jongle exit anei u chu, potdohna anei u chu. Jamdohna them u chu, kiselna thei anei u chu. Eiho hi, i exit point u hi only Mizoram chu. Tai boina u. At least, lamkai masa hin tua Tipaimukh road jong hi, Jiri toh connect ana hi hen lang, Aizawl connect hi hen lang, Kanggui le eiho kikah jong hi diversion, valley diversion road hi sotna panin politics, politician hi jan hin ana mamu le mipi hi iti genthei lou ding. Mipi gentheina hi ipi jeh ham itile, lamkai masa ho mitsot jeh chu. Ahivang ikingoh tutu vanga tua lamkai ho ichom kihilou chu. Mihem khat chu inchen sem ding, khantou ding iti ahile, lampi chu holdoh masat ding chu. Tun tengle Kanggui nache ding le, Kanggui lampi chu nahet masat ngai chu. Delhi che ding le, road map het ngai chu. Calcutta, Mumbai che le road map ngai chu. Tulai ding dia he bai dan min Google a chu any location chu atah le Google in apui a lhung chu. Mihem advance dan chu kati. Thil sao tah imu lou pai. Hia chu miching Solomon chu Pathen in chihna ana pe a, ana seisai ta chu, "Well, there is no vision and the people perish," ti chu. Mipi ho hi amangthah ji e ti chu. Vision umlou teng le, lamkai hon vision, mipan vision anei lou va, minun vision anei lou va le, achate mi apha lal kei ipi jeh ham. Tang Churachandpur hi min eikichat nau hi education chu o. Kanggui lang hi la koi la chate school kaina di ti la Lamka lam bou an jot chu. Ata jong hin kisuhkhah le te ka na Kangpokpi Hospital a khu. Ima jouse umlou chu, doctor them umlou, mi bol thei umlou, la. Gal inei le kisukha di chu, critical point a um di chu, hiche chu koi in ajen ding ham, hiche loi chu hoilanga poh ding ham. Akipohna ding gei chu, vanleng in eisuh keu le khoh lou chu. Vanleng jong chu bullet proof hung ngai chu. An kap mu jongle, akap hoi u, ale theu a, kile kinungle a khet kha diu, khu nei ngai ta chu. Ahi chu ho kigot tupna mong mong umlou a, amilim in gal bol ding ahi, gal bol ding ahi, bol ding ahi, kap ding ahi, bolcha ding ahi, iti le mu ipi ta. I dinmun u chu imu lou chu, vision neilou tina ahi chu la. I dinmun i kimudoh thei lou, insung dinmun i kimu lou a, i pao a le kati na. Ilou mo. Losang lou ahivanga, thil nachoh le mantam ngen nachoh got na le chun. Hiche tobang chu ahi. Hijeh chun mipa te hon tuni a hi. Father kiti hi far sighted. Sautah thil mupa nahi lou ahile, na insung chu nikhat teng lou vang nakitadong teitei. I nam kitadong banga hi, family jong difficult time kituh u chu. Ecclesiastes a chu nikho phalou hung lhun masang, nang in hung hichang in kalung lhai tapoi tia nagel masang, masang, masang ati le, mamu in tina chu, masang ti chu, thil khat hung lhung, aphalou hung lhung ding, hahsat hung lhung ding, gilkel thona, dangchah thona hung lhung ding, economic blockade hung lhung ding, i hung kinah teng u le road jouse block hung hi ding. Jou tile Lamka lang chu haina haina, Aizawl road chu, Aizawl road jong chu unpredictable hi chu, ipi ham tile, chu lai teng landslide hi chu. Mol jouse achim tai. Kon in an poh dam. I sochan gei hi mipa khat hina toh ahi, i mo toto lou ding, so hi seikhom tang u na. Seikhom a phalou ha. I pohna lang hi hi jong le kati. Ta jong na poh louna lang ngen na sei thotho uva hila. Ahi so jong i sei ngai kasa. It's a time to review na. Things in the past, things at present, things in the future. Na. Mihem kin past kinei chu, present kinei chu, and then future. Hia kin kasei chu tu. Ka topic atam lou kasei chu. Your presence affects your future. Pathen loupi ni dinga kasei lou behseh um talou chu eimi ho lah. Tua i dinmun ahoi lou le iti future hoi nam kati chu. Tua i chateu kani nep ta. I chan cha cha, Zalen muna chapang neocha chu hon brown sugar ahip chu. I cho khu i future hi chu na. Na chanu le mi chapa khat. Geljang resort na jan kho a ke to va, anu le pa na het lou chu, chu future u chu. I chanu toh ni lekha sim lou, sim da ma hen ta i koinu khu. She's going to be a problem child. Future ama chu mi boi ta hui di chu. A jinei na a bet teng le insung suboi a pang di chu. I chapa khat toh Pathen helou khat hin, numei khat an puilut di chu. Numei an puilut tile Pathen helou, family problem kipan chu. Ipi kasei nam, foreseeing things to happen. Ahung lhung ding, ahung soh ding, thil mamu pa, mipa tina kasei chu. Thil dang hilou pi. Lekha na het, na het lou thu chu mi chu. Nang na het lou jong le kasei banga chu. Tua na dinmun chu lekha helou. Amol nahi, amo nahi, imacha bol ding nahepoi. Hiche chu nachate life affect ding jeh a chu kabol thei poi ta mo um thei khang hita lou chu. Okay, dindoh ding. Oi, ipi kabol le pha dem. Ipi kabol le ka future hung hoi dem. Ipi kabol le kachate survive hi dem, hing dem. Tua jong jania mi 20 val amat u chu. Amat chu mi 20 kiman chu na, ahile mi tamtah asuboi chu kam tel in terms of thousand asuboi chu inam mite. Mi mat jeh a eiho kina va lou chu. Mi mat jeh a chu hostage bol a international a eyes mit jousen avet ding le. Ijam ta mo i thina man na to le. Mi jousen condemn in bol kit diu chu. Why they are killing innocent people? Hung kiti kit di chu. Hiche chu ipi ham tile. Sao tah imu lou diu chu problems. Amen. Na, Japanese hon asei chu la, how can we forgive Britishers? We can never forgive them. When we look at Hiroshima, ti chu. Hiroshima kavet diu le, British ho ngaidam ding chu keiho dinga ahahsa e ti chu. Ajeh chu atom bomb asep uva tuchan geiya, atom bomb lhahna Hiroshima hi imacha fertile thei lou chu. Alei phat talou ahi chu. Example, Sodom Gomorrah. Pathen lhunga na mei le kah ana lelhah a, tuni chan gei Sodom Gomorrah gam a khu hampa khat jong keh thei lou chu. Hiche chu ipi a Pathen abol ham itile, Hiroshima veuvin lang, bomb kilhahna veuvin lang, chutile gal kibol ho veuvin lang, gal kibol chun ichan geiya future effect abol ham, community effect abol ham, nam asukha ham ti chu, gal bol sanga, gal dou chu hoiche joh chu, nam a dinga pha ham, dou pha ham, bol pha ham ti chu, nam leader hon agel phat ta chu la. Mipa ten igel phat ta chu la. Ichate ding khankho igel phat ta. Nathi nunga, nachate dinmun ding hi namamu ahile, kingolsah thei naisah hi, ete min natoh peh jongle nakingolsah thei lou. Min imun teu naimut thei lou ding. Hiche chu ngai chu. Vision kiti tengle mit sing hin ti ne chu. Namit phaten hahsa. Lam ijot ding le mit singa kijot thei am? Kijot thei chu ahivang kitat ahi chu. Imit ising kichai chu. Tang, imit ising nai le. Pettah kamit kasin phat na kachena ding hung boi pan tai la. Kakitah kha ding kadei lou chu. Khong hoiya mang? Hoiya mang khong chu? Eilanga na. Kamu lou jongle min eihil beh chu ngai ngai chu la. Hello? Khong a kakitah ding kahet pa chu hoiya mang tile na, nangho mit hah sese chun, navei langa um e tile kapel doh. Hijeh chun vei langa um e tile ta kache lou. Na, nethei kasei chu. At least, tuna Pastor Solal nakou hi, vision nanei talou jongle, Pastor pan thu asei a konin, namit hin hahsa in kati. Nethei a, mit hahsa tan. Tu dinmun a hi din din vai le, i future u ahoi poi. Mit sing tapou te, lam ijot ngal a le, mit hah in jot tau te. Mit a namu ngai le, mol a langa thingphung ho ven lang, so ho ven lang. Namasanga ipi thina thei um am ti ve masan lang, tu hin hinkho mang in. Hichu pate hin dan ahi kati chu. Hallelujah. A true father is far-sighted father. Pa dihtah kiti chun thil hung lhung ding, saotah amun, hiche dungjui chun a insung ran abol in, aji acha ven, aman hinkho amang e, hiche chu pate dinmun ahi kati chu. Tuna khangthah, khangdong, jinei til hon, nopsahna langa kapeh a kati. Jan kho a kei mobile a vet a, jan kho a kei a panna bei a TV phunga tou a, jan kho a kei a nopsahna lam a kipeh kiti chu, kipeh mo ahipoi, ahivanga, tuna nahinkho man hi, khonunga hung lhung ding chu. Hiche a chu, mipa khat hi, saotah mu teitei ngai. Proverb bung 6 chu ivet na le, chang 6 na chu, "Go and learn from the ants," ati chu. Hijeh chun min asei chu la, "Little ants well known for knowledge and wisdom and farsightedness." Simi kiti hi aneo lheh vanga Solomon chun simi hi oja ana nei chu. Simi chu ama a tutor pa chu, oja pu chu. Ipi jeh ham tile, simi hi kholum lai le chuh lai a, apotdoh thei lou lai, an neh ding khu, kholum lai a boncha khol ning sel. Atin thangvah. Sap ten, "Well beginning is half done. If you begin well, you have done half percent." Hinkho hi hoitah ikigo nai le, hinkho hi itohdoh lou lai vanga 50% hi kitongdoh ahitai ti chu. Kigot masat angai ta. Tang gal bol ding mong mong iti uva ahile, Meitei totna ga pan khom jongle, i do jou ding le gal bol ding. Gal i bol a, chun te kha na, Tangkhul gam sutheng tau te, i sutheng jou ding le bol ding chu. I kapat cholchol a, amaho jong in a hal khu jachat mong e chu. Mi kholen tahtah i ga kap diu, meichang a kichai te, aum tapoi a guli hung jam. Na, a guli kichai phat na chu. Chingam a na kap ngal lou le, adang a kap nai diu lou chu na. Na chu, a guli kichai phat chu, ahung le jam le amaho hi, min tulai hi, muvan lai man ngam tan tin. Akinung le tauve ti ting le, nomtah lut na hal chu. Tuni chan gei gal i lal uva chu. Mi discourage ka bol nai lou chu. Ibola gal i lal ham tile thil hi ahung lhung ding mu masa louva gal i bol. Ahung soh ding mu masa louva gal. A result ding gel masa louva gal i bol jeh uva hi gal i lal jeh uva chu. Gal jou kiti chu Bible a um chu la, "Go and possess the land." Cheuvin lang gam chu louvin ati chu, lauvin ati chu, chu gal jou chu. Khamen lou i lou uva. Hiche tekah khat a Churachandpur le Laika sih mite banga, ini kisa, i kigol hung kei jou ahile vang chun akijou hita chu la. Sang khat khat ini kiche nai le. Leiset hi ka vet vet le ahat hat nai bouve, ahat hat nai. Mi ahat teng le, kingaidam chet chet jing chu. Rickshaw driver hon kha neo thim le jong hu kihou in tin na. Alit thim a le Pakai mina kingaidam dam jing. Pakai. Hetlou ji hi kiti chu. I jo tho kho le. Chat, gari na. Sit. Jang khi he bra. Namai de kin thilak kani iti le. Tamo tu di nang na jaba tu piro ati. Ama i kichat ja chu. I ngaidam hi chu. Tang Meitei te khun na, in kichat tin in ngaidam ding chu. Tok lase, tok lase ti chu. Na go i kichat ti la tok lase. Ya in kichat na di khu ka gel a gamla behseh ka tha si chu. Ya khu. No he le na mit na si ji uva khu a ke he ka mit hi khu mu nei sau behseh an tin jan la kai mut thei ji lou chu. Ba kai mut thei la hung lung ding pa chu na. Hiche le hi ti ding ahi ti ho na. Tang ka lunggim na hi kikap tu lou pu chu kei ka lunggim na hi. Economic blockade ahi chu. Gal la a, gal i jo lou pa hi economy chu. I lungneo diu va ka sei lou chu, economy chu. Gal bolna ding a ipi ngai am, meipum number one. Meipum sanga kho chu achang hi chu. Achang a bei nunga meipum kipo khu po gih hi chu. Tou teng le achang am lou teng le chun meipum pum ana le agih jeh chu hoilam khat a pai manga i, ajan na thei chan bol ngai chu. I toka jong ano pha le su la underwear pum a ta mong ke chu. Kisu jang jang de hu ngai chu. Ne the ka sei chu. Ang. Hiche chu hi chu. Ahivang gal chu bol ahile. Israel te banga i gal bol a khu impact um ngai chu. Gam chu la ngai chu. Gam chu la seh seh chu lo ngai chu. Lona ding a ipi ngai am, mi tam ngai chu. Mi kilhom ki. Thei ju tai lai a Churachandpur la then thina kithina. Hi kimi vel vel le ina tam mana. Kangkhal noi a. Bodies. Tham dis. Kap tha dis. Bol de, kap de, ti ho hi, galmun a pang hoi lou pi chu. Atil kiu ngai chu, atil. Atil chu um ding mo ngai nai. Ahivang atil ho chun, atil doh ho hi galmun a, ahung kilena ding lampi, alo diu lampi, apotdoh na ding lampi chu, aseipeh thei ngai chu la. Ya gal lai a, hilai a ho, kikhom hon. Thisan long di hi. Ni nga sunga hi, ka mite thisan long ka ve ngam poi. Ti ken ka chu, athu kicheh poi kati. Pathen a kon a le koi thisan ma long ding chu, Meitei a ham, Kuki a ham, phatah a hil cheh de kati chu. Galmun a chu thisan a long lou, bong noi ba long dam kati chu ka lung a. Chuchu vision hi hijongle kihe chu la, mi kikapto le khat thisan vang long dai tai kihe chu la, bong noi long hel lou hel di chu. Mi ka lhem thei nai ta, thilha ni lhepna ka, eiho i kilhep kit u la boi a boi. Ti khan a gal chu Meilhon, Meilhon gal an bol diu ahitai, hiti ding ahitai, tin a solution chu asei thei ngai chu la Pathen a kon ahile. Meitei te chu te khan a, khamel langa mol khat a um in, hiche mol chu kon khat um in, lai chun ambush a tou uve, hilanga chun che hih uvin ati le, Elijah khanga thilsoh pa chu ambush a bolna va seipeh chu Pathen in, hilanga chun che le te hih uvin, sep ahi tapoi ta, Israel Pathen chun Israel te aseipeh chu la, kicheh ding chu la, gal um ding, ti, gal ipi um ding ong. Thisan long ding, ti, koi a ham, ka question e. Aham na Meitei ho a lun ding le ipi kho dong nom tah a imut thei ta chu la. Oh, hepa, kei hai lou ya kai bu e, sa nom tah a imut ding ta. Reasonable chu kasei. Na pilal hoi tan gel ta tu. Eso pa khat kiti chu nahung lung ding hi, het teitei ngai chu tuni. Tia kha nacha hi lungthim le itobang dinmun a nadinsah dem? Nachanu chu itobang dinmun a ding dinga nadei em? Adinmun ding chu na vision a namit nasin le nachapa touna ding, nachapa office a touna ding, ahilouleh doctor mun a touna ding, PhD ahin chai ding le lecturer a hung pan ding, ahi ti ding chu namu na am? Hiche vision dungjuiya chu tua hi nahi nai le, nachapa chu nagel sanga sang jo che ding. Kei kaneo a pat a kanu le kapan eitilkhou kha lou. Mi hih ve ta chu, mi hih ve ta chu. Amani vision chu akichai e. Mi hih ve ta chu, mi hih ve ta chu. Sokla nang kiti numei pha mi hih ve ta chu. Tapa ka. Hup mong mong chu ipi lou chu la. Kapa le kanu tabang na um kha uva ahile, kikhol uvin kati. Boi, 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 nalhun na di chu ko. Boi, hilai mun a khui len lha diu. Vanleng a ilen pen a ichate, ahepa iti le lhun di tam. Noi lang khu ve ta, Bangalore City ta chu, ta iche na di khu lai khu chu, iche khu ta, ikol ichate sa tha no ve. Ilhun na ding kei lou. Pate hi atam jo hi kavet le mi ho hi. Jingkah hung potdoh jong kho che na di helou lai. Hung potdoh, hepa, na che nam te la, hello, kache got da, ta che na di helou lai chu. Hello, kache got da ti chu. Ajinu toh kina ja hung mo potdoh. Ache na di helou lai. Hoilai lhung dam ahelou. Avang phat pia, agol khat in lampi a kisuh tu, hung cha don te che na ding na helou le te. Ai ngu ne ta do. Ai vang hung kondoh chu cha don ding a kigel a hung kondoh lou. Hung mo potdoh. Tu chunga Naga hon eidoh chu kaloi hon. Oja, nang su la, lan chin ba de yau bra ta. Ei, chin lak pa na te, thok lak pa ni ngati. Imu neo diu chu, kajam e ti le min imu neo chu. Kahung potdoh e ti le, phajep lou. Jam sanga hung potdoh chu. Kasei nom chu pate ho, mipa khat hin, ajinu kin mu neo sah hin, achate kimu neo sah hin, na. Amahon asei masang sei in, amahon amu masang in mun, amaho thina ding jong le thina ding mu masan, adamna ding, adamna ding mu masan, chuteng le, agal jona ding jong le, agal jona ding musah masan in. Quite advance hin, far sighted, sao tah a gel, ahung lhung ding thil tamtah mamu a hiche dungjuia hinkho mangpa nahi teitei ngai hi, akhuti lou le, after a decade kum 10 jou teng le, tuna pate hi, nachate mi noiya um ding. Tu chunga IAS ho, milen milal ho jouse kan, Guwahati, Bangalore, Shillong nache u chu. Officer nahiuvin, eiho lah umlou chu, len a, nalen him tai, Guwahati nam phat uva, mi noiya um ve. Koimacha kakipah e ti vang um hih ve. Thu kisei chu nathim dan ham. Flat ana cheng tai, nang sehseh nachen lou hi. Kolvom didi a khat in chabi achoi na control u. Na sap hina, na lalna, na loupina, na freedom chu mi gam a nachen jeh a na freedom um talou pi chu la. Chowkidar khat tong kina thei ta chu. Saheb, time khatam ati le. Chowkidar pan chabi ahe le, sulet tho le chun pot na pot thei lou chu. Ahi chu flat a len a len a nache. A room a nom a nom da. Avanga under the control chu. Tai hoi he nop dan na. Unit thah jong le khat na lang lang kingai mi ham lou ko. Hallelujah, Kukiland. la. 12 lakh a hung kile jongle jinu toh kihouto pou le khol lou. La. Get, kati le. Kahung e, kahung e, kahung e, kahung e. Akilet dan chu kati na. Len vang nalen uvin, let ji nahe hih uve kati chu ken. Hallelujah. Ipi jeh a tuna, imilen, imilal officer ho, lekhathem tamtah hin, gamdang a, jam jam ham, tile vision anei lou piu chu mo. Visionless people ahi kati chu. Lekhathem, well educated, without vision hi chu. Tekah khat a, officer khat chu ajam masangin, ilah uva um hen lang tuni boina ho jong khu lekhathem hon tham hen lang, deal bol hen lang na. IPS officer khat chu a flag pumin, a star pun hung doh hen, ilah uva hung ding le, mipi lengvai jouse lungmong ding chu la. Ai soloi kihol mo. West Bengal a kimu loi, Delhi a kiban teli le kalung le. La. Delhi langa nache sang uva, imacha boldoh jongle chun, najinu beh natopi khu pha nalai chu. Abal mephul beh nagachopi jong khu pha nalai chu. Amaho a sang a. La. Kangvai langa boi e, tile, hei kale bu nakekhol da hoi langa, ti mi khat cha theni jongle chun, nakal hidoh maimai jong chu mi lungmong chu la. Ahi chu gamdang a hung ho, isopi lekhathem u khu. Ilah uva um lou phat na chu na. Ahile ipi ham vision u khu. Safe side. Sappao a safe side. Ken kasei nikhat tengle safe side ahi, ahilou. Jucha ko a, mei jong kilhuhna hung lheidoh, ba hung lheidoh thotho ding. Tang hi man tan da pat ta khu la ta. Musilhi bongsa. A in tailou a, neh theilou tile. Insunga kitchen a bong kithat thei em kati chu. Kitchen a bong kithat thei em kati chu. Acha chule, pon noiya meli thei chu kholou pu chu, kangkhal noiya bol thei chu. Bong chu kangkhal noiya, kangthol noiya meli thei em kati chu. Christian kiti hi mitcho ati lou chu. Bible is equal. If a blind man leads a blind man, both will fall into pit. Asim lou kha lou ha. Mitcho le mitcho kikai le, kukhuh a, alhalut ne. Hichu khu najinu ding sim hilang, mi ding sim hilang, kei hi amit ha kaha, acho kaim ti khu kikhol le chun, hung potdoh chat be. Mipa khat chu mitcho ahi ahile, achate u chu kukhuh a kailut ding chu. Mipa khat chun Pathen thu ahet lou jeh a, a insung chu nasatah a boi ding chu. Mipa khat atao thei lou jeh a chu a insung boi ding chu. Ipi jeh ham tile mitcho ati chu tahsa mit asei lou pi chu. Lhagao a mitcho. An educational blindness. Leiset chihna thepna kitetna a jao thei lou pa, amin chong lou pa chu blindness hi chu. Lekha he le he, helou jong hi Pathen kihe cheh jong le akikhih bou ve na. Lekha le hon thu asei ahile, kate nu. Thinglhang a mong chom a chom jing chu na. Pau, mei a kiti le kichai ta ban le lut jing chu na. Mong chom a mi achom jing. Ava lekha he jep chun thu asei, kicheh jep chu kisei ma. Na. Paul jong khu solchah 12 lah a nunung pen a Pakai in alhen pai vang a Bible ahet jeh a khu ama thusei khu. Ken kakigel dan a hi, Touthang ho lah a Paul neo dan a kakigel chu kei. Paul lom lom chu la len behseh kati a, Paul neo dan a kakigel e kati na. Chih ngai chu. Na. Hiche a chu neo tang khoh lou pi chu, vaicha tang khoh lou pi chu. Mi het jat he hi tang ahivang a, Pathen chihna nahet nai le, nanei ahile, thil hung lhung ding jouse hi, min he hi tang nang nahet. Tua rapture kiti mi jouse nahet lou ding chu. Lhagao chihna nei hon, a timing, aphat, aboncha kei ahet ding chu. Eia hi, Matthew chun, mitcho le mitcho kikai. Aizawl jon ding gari khat free a lhei ding ahi. Atou nom chan tou un bhara kalah lou ding. Aban nahet diu khat kasei ding ahi. Driver pa khu mitcho ahi. Natou diam kati. Mitcho ti hin, jukham khat in gari atol jongle, imut sona jouse bei ahi chu. Uisa kg 5 ne chai jong le chun imu hih ve ta chu, ju don khat in gari atol lai le. Pha jo sa ri tia nam di so. Ha, ol to lo, ol to lo, ol to lo. Na chang a to nei poi, phaten to lo. Kimu lou ahi chu. Ahivang a mi, alim ge, aching ge, gari tol them tan, gari an tol chu imut so ye. Kilungmong ahi chu. Ju don khat, abnormal lou khat gari tol kit chu. Koima cha imut so ta lou. Ka sei nom pen ta chu. Thil sao tah na mu na thil het jeh chu. Na ji na cha lungmong a cheng di chu nen sunga. Na jin na monpi di chu. Na pam nai boi, kei vang na pa damsel pou va le, ka hinkho ka genthei he. Ka kichat ni masam poi. Na pa jal in ma thum pon te. Imacha vang chu ka hilou pi chu. Ahivang, ka in neipi he chong in ei monpi mai mai jong khu, kei a dinga lhingset ka sa chu. Mi ji hon i monpi jong chu ti a nom chu la na. In monpi kha di jong ka ti ja chu na. Oi pu, oi pu ta in del le le jong chu. Insung boina khat he ka ti. A ka in neipi in ei monpi mai mai jong chu kei a dinga lhingset ka ti chu. Hallelujah. Ti lo ha. Pa khat um a na cha lunglen a, pa khat um a na ji lunglen a, pa khat um a na insunga na ji na cha na ginmo jing kiti chu pa nei lou pi chu la. Ka tung a leiset chunga mihem jouse hin i lung a don teng le Pathen kikou le i monpi ji chu la. He Pathen. New Lamlen a ju don khat chu min vang sei da jeng ka ti. Athi kona chu, "Hei, Hare Ram, Hare Krishna," ta thi. Hei mi ho vang kidang. Hare Ram, Hare Krishna ti chu Pathen ana hou jong le kho ka sa lou. Houin jong kai lou, Hindu ho temple lam chi kha lou a. Ipi kigel mong mong a, eimi ho kukal dan hi ka ti thi kona chu. Hei, Hare Ram, Hare Krishna. Thi. Hare Ram le Hare Krishna ko a. Thi e so. Kidan dan ho hi, oh, eimi ho. That's a far sighted hi de hi. Sao tah mu mi pa hi ding ahi. Ipi a sao tah mu ngai ham ti pa hi. Ka sei nom pen tah chu. Pathen in adei, ken jong ka dei. Chuteng le alhangpi a mi jousen adei ho hi ipi ham tile futurist man. Khonung ding kisah lalpi mi kiti hi Pathen ahina jong hi a, Pathen mite ihina diu chu, mipate ihina diu chu. I should be a futurist. Alangkhat a sei dinga chu khonung ding gel lou le vang chu ta hi, nilhum kei imut jong le kho lou pi chu. Tua hi mipa ten imacha nabol tapoi ti taute. Nachate jong houin nakaipi poi, nachate jong Pathen thu nahil poi. Ahilou le nang jong nomtah in nom nom Bijang khopi a hotel navah le, nabang le chunglang naphan, noilang naphan, imacha bol ding helou navah nahung kei tai. Nikhat bol ding chu hoitah nachai chu, ahivang na future effect chu chu chu. Hijeh chun tuni, I have to be a futurist person. Khonung ding gel a ti chu. Example, tuna Christian te hi, ju le sa ne talou, thil phalou bol talou, ahilou le chonsetna lampi kidalha, Pathen dei lama kibol hi, ipi ham i future chu gasei te. Ha? Van hilou. Ha? Aphalou lou bol ding, thil phalou lou ne ding, adou lou lou ne ding. Malcha nali liu jong hi, khonung ding nagel pouve ti, asakhi a pang chu. Malcha khu sakhi a pang ding. Pakai in thupi aten tile malcha pho khong leng in nakui tah khet ding chu. Kei kahi nasakhi. Noi nat ding, nahol nat ding, nagil nat ding, nasung nat ding, najongsan ding a kei ni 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 ham hang. Dumche pa hung ding, beri ho jouse hung kikhom diu na, conference bol ding, hiche pa hi, hiche pa hi, hiche uidul pa hi, achop ding gel lou, achop vom leu ta, ahivang keiho jong hi kathao nom naisah ham. Phat jouse nom ta em le, thingtel te i che doh a, ani to i su to, mei a i hal kit u. Amaho loi tah tah a, keiho avel vel a meidil a i lutsah uve ti chu, mei na hal jeh a khu beri ho khu lunghang ahi chu, meidil a na koi koi jeh a. Na go che na, na kui langa hung doh kit na lai. Nga ti chu. Na kui hi mei khulong lou pi chu. Haina hi chu, haina. Na kui Pathen in mei khulong dinga gon mong mong le, na kui hi na tolanga kui di chu. Gari sem jousen min meikhu potna kho tolanga koi chu la. Kona malanga koi am? Upa ching tah kia. Ina akui langa meikhu hung doh kei chu. Thil ho lou akai tina chu la, sung langa thil hon lou ahal e tina chu langa khu hung doh a. Taona mola kihom a chapa, upa ho window a kona khu hung doh chu. Polluted air hung doh chu. Kei chun ka tia la pastor sola le hut li ding le ut hon. Ka kigin mo thiam ai. Mo na mel hon tha de hol hon na ka. Ka nam chanpi ten jong ju cha banga hut li di ut ham. Doctor hon asei la ta bang hon na. Mi khat na loinu na koma lum chu la na, nangin lum la chep chu. Effect hi kibang chan e ti. Anamna anu toh chep pa. Koi thi masa ham ti la chep pa sangin ana anu thi masa tu le na ji hi thi masa di. Poison asei dan. Tua Delhi khu koimacha dam talou chu, ahi chu air polluted chu. Delhi pollution kha sana sang chu, ahi chu company, factory, meikhu tam behseh lou. Tulai haikhop lou a thi atam jo ta chu, ahi chu carbon dioxide gas hi tam val ta, leiset. Ahi song hi lekha kithem hi jong themkhat khat gel phat ta chu, hui hi theng ham theng lou ham ti jong het nai. Hia ken go ahung ju masapen jong hi ka don lou chu ka man lou. Go ju masapen. Anen jousen kai la. E ha sela. Barap ka nei giltui, ga ne vo, sung net in a phai di giltui. Anen jouse kikholna giltui khu, kine kit chu ei mite. Kiti le kha diu tam ka lungdong behseh. Kha phat vang hita chu, i kha thei lou hilou chu. Lhagao a jong, tahsa jong na. Hia chu tuna mi pa kiti chu, I have to live for the future. I bol jouse jong hi, future a ding gel a, i bol ngai chu. I gel jong hi, I should think for my future. Na, ka family, ka ji, ka cha, keima khonung hinkho ding hi, ken decide ka bol lou le, ken ka gel lou le, koi in agel ding ham, ti hi pate, tuna i dinmun diu ahi chu. Hallelujah. Tekah khat a ka damsot ngai chu. Mipa hi ahinkho chom apha ham, adamsot ngai ham kasei teu. Damsot ngai am, ahinkho chom ngai am? Damsot ngai chu, Jesu na ji na cha dinga chu, pa matah thi ho insung hoi ka vetna ha val chu, apa ma thi hoi. Jana hoi Pu Vumthang bang chu kasei dinga, pangmo lou le mo chu kum tamtah chu. Na. Chu ting le bol thei jouse bol chai ta chu. MBC a, secretary, president ahi a. A achievement chu vetna le, apa khang a pat a missionary teni uva, ama jong pastor ahi a, pastor mai mai hilou a, vannoi leiset het mi ahi a kati na. Ta Pastor Vumthang chu ahung kikap dia le vannoi kili ngai chu. Tuibong a number 4 kikap dia vannoi kili ngam. Tah every khabar a front line a Pauline Go, Pau Go Lin, Oipu Vumthang, Kai Go Lin. Chapa. Front page a. I thi ngal a, ma bou chu holoi, ga hol le le thi bou chu kidei lou ja na. Hitia, i thi ngal ngal a, minthang tah thi chu pha chu la. Eiho chu le khabar a jao thei lou ngan hi chu. Jan lan mi khat gun panga, tuitha panga thisan a um in hi koi mi ham hung kihol doh uvin. Aadhaar card jong apu he e kitho chu kate. Jachat um dan na. Pasal mipa khat ahile, ithi jongle gimnei tah a thi ngai chu la. Ahile ham a. Kipudoh jou lou vang hoi lheh inte kati, ken thi hi athah khat pudoh ding kati chu. Iga thi le, nui heuva ga thi ding. Kiti la beu se, oi pu na kilom mo vale. Athi tou na kilom poi ta, nui heuva na. Mi atamjo thi khu vela chu, lunghang tah, lungnat tah, lunggim tah thi khu la na. Tachu ichu thi teng le. Ijinu jong kap mo hi la lha di. Ka loipa vang hi, kipah tah thi ahi, kipah tah thi ahi, tia sei theina dinga khun na. Thi chu le thi soh kei di a, iti na thi dem, Pathen kigel lou. Nal tah na thi dem, minse tah na thi dem, minphe tah na thi dem. Aung San tua Burma gam chamlen galsat pa, galsat nu apa chun Aung San chun thuchih khat ana sei chu. Thi chu thi in, na min vang thisah hih in ati chu. Thuchih chu nasa kasa chu. Die, but don't let your name die. Thi chu thi in, thi kiti chu koiman apel thei lou ahi. Amavang, na min vang hi thisah hih in ati chu. Aumdan chu, na thi nung teng le, min phah thei jing in hinkho mang in tina ahi chu. Hiche chu mipa khat hin dan di chu. Vision. Future ding gel di chu. Na thusim hi, na tuten apandoh di chu. Na pu chu itobang mi ham. Boi, na pu chu kakhoihet nai pon a. Na pi toh khatvei chang lungdam sel a um khalou. Na pi le na pu chu kidaldal ji. Na pu chun taona hung mang lou, houin jong don lou. Asih lang ngan a lam ajot. Hitobang mi chu leiset chunga amin jong koiman amin phah talou. Paogoulen thi ta chu la na. Tua a YouTube a thusei ho cha cha chu hung kipe jeng ta chu. Kei jong kathi ni teng le hung kathusei ho hon lha diu. Condolence service a hung jouse nui nalai di. Jong MLA kiti ho loi. Nasam seh seh khang, nalhuh khang lou kiti ho. Hung kila kit nalai di chu na. Tua hi mi nui a, kathi nung teng le koima nui talou ti. Oi pu Solo kagel. Mo jong themkhat pen nakal da lou diu vo. Biang te the panga ni ko va na. Nin geldoh teitei diu chu. Kasei nom chu, nathi nung teng jongle, nadalhahna namite geldoh thei chun hingin, IAS nahi ji ham kahepoi. Ahivang officer mi le mi la loi, athi ni vang gimnei in tin, athi jou teng koima thu sei talou. Pathen a dinga hing ho vang hi, thi jongle, hing hing jeng ahi chu. Paul hi sotna vui vui ta, tuchan gei koima chan avui lou lai la. Thusim kisei jeng, Paul in, David in, hiti khati, Samson kiti la na. Chapa 1000 nei jongle ken Samson kiti min kalah lou di. Chapa hijat nei jongle Solomon kiti min kalah lou di. Numei a phat lou dan khu. Ahijeh keiho phunga dothang ji nei, ji thah nei jouse khun Solomon le David khu kilhamonna nei kit ve tho. Ken ni ham thum ham khat kanei, thupi tah nasei u. David teni pachan ijat jat anei jong khu khat bei bei jong nakhol lou ham ati. Chule mong mong a jong David vet a kikoi jong kahe kha he e ti chu. Sapa. Het dikan pa lamkaina a lhaving noiya che sese chu lunggim tah hung kinungle. Ya ke. Tuna pate hin Pathen in adei chu, be a futurist. Ahi chu leiset hi akichai nailou jeh chu. Van nalhun ni teng le na report ding pa hi. Tua na present a hi nagel phat ta. Na neh jong future dingin nen tan. Na don jong le future ding gel in don tan. Malcha na neh jong le abana ding gel tan. Kukite ichat bei behseh uva. Molnom a New Year a ikou uva chu, abana kiti sermon kape. YouTube ma jong um le kilom. Abana te next. Ata, ata. QI din ting le mi khat in. Gas cylinder a ting le. Next. Next. Icha kona ho kalungthim a la chu. Eimite hi next, next kiti igel doh lou hi kata kala chu. Malcha ineh jong le itoh hung peh ding kigel lou. Next kigel man lou. Sadar Hills langa mipa khat chun, "He pa, naneh chu kicontrol lou," ati chu. Kalol ta kitoh pouva, atui pou le ka eh van vum a kap jong le khoh hih ta neh kit. Mite vang. Abana ding kya. Tua eimi ho hi masang sanga vang iphat mong mong tau. I officer phat khat ho hi, officer toh ho kavet le Pathen Bible choi a, Pathen thu toh kitoh a toh hung tam cheh cheh chu na. Hia hi i future hi kah kah le. Hung pha nante kati kom. Ahivanga media lut dunga i thusei ho, i pao, i namlhah ho, i ham hoi tho, i ham plot ho kavet nai le. Angol ho ja ho ka imut tui talou chu. Leiset hi kavet le, miching hon apui talou chu. Mingol hon apui ta chu. Na. I chate jong khu apan pui talou chu. Khulai a loipan apui ta chu. Aloi chu koi ham tile, mi phapai kit lou chu. Veng sunga aphalou pen a kithangpa chun i cha khat apui lele ta chu. Akhu tile i family u hi sohchang hita ve ti ta chu. Future. I should be a futurist person. As a father, mipa khat hina hi futurist hi teitei ngai hi, ti pa sei chu. Chuteng le, I must prepare to face the future. I thupiu toh kitoh chu le prepare to meet your God. Pathen lamto ding kigon. Facing my future. Khonunga i kimaitopi na ding hi kigon ngai chu. Tekah na, nikhat teng le nahung dammo teitei ding chu na kigon ngai chu. Okay. Mou nanei ding chu, mou nanei teng le, itobang dinmun a nadin lhon dem na kigot ngai chu. Tu nanei teng le, natute hinkho dinga na kigot ngai chu. Mipa hina a chu na. Ipi ham tile, future chu i kiface pi ding ahi jeh a chu, kigot tup angai e, kati chu. Ahile tuhin gal len ahung lhung tai, Tahbah ngun in. Meitei jong in gal ding, Tangkhul ho, Naga jong in gal ding le. Tua hi urgently a, eimite i kigotna diu ipi ham gasei te. Pate ho. Ang. I kigotna diu ipi ham. I het kham, ahivang chu nasei khom u lou. Tuja jong nasei khom a dih chan hung kati le. Ole resolution hung lou la ham. Pending a nakoi ham. Elo alhangpin kati chu, as a father, mipa khat hina chun gal inei tai, gal hung lhung dei tai. Nam pumpi a ding hita hijongle, eiho insunga le, nang le naji nachate dinga chu, gal inei tah ding jeh a chu, ipi ham i kigot masatna pen ding chu. Ha. Number one a neh le chah. En ngol a kitao thei chu, en ngol a gal kap hi kajah kha lou lai. Fasting and fight. Kajah kha vang. Double F, fast and fight. Thilha toh kidouna ding chu fasting ngai chu. Mihem le mihem kidouna dinga chu en ngol chu hithei lou. Fast and fight umlou. Eat full and fight. Dimset na neh ding, vahset na neh ding, i thi jongle vahset na gilkel a thi lou ding. Galmun a hon asei u chu, galmun a thi ho, aloi ho thi asei u chu. Ipi ham athi nau chu. Meichang a thi lou, don ding um talou, alol ko ta, tui um talou, agilkel ta, neh ding um talou. Gilkel a thi hi, phat jong alut na, lut leiset chunga ana pi ni ahi ti. Tua akham kham a Lamka a khun blockade nam ding le an phong ji na bou ve. Akham kham in KIC hon jong na. Neh le chah kisutup un lang, havai ho kichoh un lang. Khol khol a cha phong pa khun havai kg 1 o nei ve ten. Kikhol lou. Akikhol lou chu, akikhol lou chu, aphong phong pa hon, havai bag khat hung kichoh hi lai ve. Mi bol ding a sei va. Kikhol ngai chu. Okay, gal a chun, neh le chah te, abana la. Dan lha iti nasei lha ve. Abana. Meipum meichang hi le lou pi chu kei vang dih kasa lou. Sum le pai. Sum nei masat ngai. Thilpha bolna dinga hi sum ha ngai lou chu. Ase bolna ding deh deh hi sum lut dan nasa chu. Gal inei tai, ikigotna ding chu, jo teitei ding ti pa chu kigot ngai. Hallelujah. Tua jong hi nanopna da, Christian khat nahina, pa khat nahina hi, na insunga hi, future a hung long ding, challenges tamtah, nanop jeh a jong, najam thei lou, nanop jeh a jong, nada thei lou. Nanop lou man a nada thei lou. Ahung teng le, nachama nakimaitopi sanga chu, maito jouna dia kigot masat chu pha kasa. Hia chu, mipa khat kati chu, I must be ready to face my future. Apha hile, ase hile, anom hile, anom lou hile. Eiho jouse chu, kajona dinga chu kakigot masat ngai chu. Lou ivat ding le, lou ivat masanga chempong ho hei cho kisutup masat chu la na. Hello ha. Vangam ilut ding ahitai, tile vangam ilut ding le, phale sile, vangam ilut ding le, vangam neipan ipachat theina ding beh a chu kigot ngai lou. Ha? Alei a hung mol kini, van kisana mol ini, ini kinu lipi pha chu hung kati. Ikalhun le jong ho ai keu sanga chu na. Hoitah kei a. Kipa um e tuni hi sayong a sahi nadam in na. I time chu pung ijat ta? 12:30. Inei na lang chu na. Kakino lou ve hi. Point khat khat hi sot tah tah a point kaladoh ho chu in sei hin tin. And then I must know my present condition. Mipa khat hin, tua na insung dinmun hi, future langa ding nagel teng le, na present condition hi, namu chet ngai, nahet chet ngai. Na sum muna ho namu chet ngai. Na chate dinmun namu chet ngai. Lhagao a dinmun, tahsa dinmun ho. A education ho, a school fee ho. Lhakhat a ijat lut ham, ijat kasun ding ham. Doctor nasimsah ding ngai le, doctor fee ijat jat kipe ham. Mi nadoh ngai chu la. Na chapan MBBS achai tan, an sim chai a chu sum ijat mong mong nasuhlut nam, ti chu khatvei jang khulun kagadoh le, kachate a boi doctor sim ho kati ta chu la. Kikou ngap lou chu. A doctor kamo ding mina chu kimo chan lou chu. Aman tam val chu. Tam chu tam hi chu pula private na asim la bou tam a. Government a ya 30,000 ham khat bou chu admission a kasun a. Ala fee vang chu le mo stipend mu a ti le chun. A government langa chu le chate a interview va mi kitetna la jao thei kit lou. Hia chu kachate chu asol lut le ding kahol le, ako khat cha hom lou hi chu. Chapana hi tua kasei topi ngai chu. O, ima jouse, idei mana kilhung ahipoi. Idei mana kimu ahipoi na. Hilai lhunna dinga hi. Ka present condition hi kasuhtup angai e ti pa hi kasei ta. Solal hi thahpen lang ajiji jim na ve thong. Taba chu kithahpen thei lou ahi, upai um talou. Thahpen lang ajiji jim. Thahpen kiti chu baby a kipat lou ding. Phalseh le kum 15 beh ahung kithah pet kit le. Aji ji um ti chu. Tu sanga vang kana sat jo de ti chu ka kihet chu. Ahivang ta naote ho hin na lap u chu. Hallelujah. Na chateu neo nalai chu la na. Na ngau neo nalai chu na. So, chapang neo naote ho lou hin na lap u chu. Tuna thu kisei nau da phai. En le kilap talouva, alap ding nau beh a kiseipeh hen kiti hi chu. Tahi eiho i kithahpi in kithei talou. I nop i da kithi va di ta ho. I lunglel lheh vanga ahivang kilona. Expiry date hi validity kichai di, kichai di jeng ta. Bible in atamtah jong kum 70, kum 80 ati le chun. 70 di di ti le ihai kisuh talou. 80 lang khan ti le themkhat chu ihai hung nom dom na. 70, 80 ati, 70 khu masa chu. Ya ho boi a boi. 70 masat ja khu lunggim ai. 80 na ti lo. O, o, o. Kiti kiti chu na. Cha sam nalai kiti chu. Ahivanga mi khat chu 80, 80 plus hing ho jong chu imacha boldoh dim talou. Tua jong kahet atam, kaboldoh thei lhom ta chu. Kachena nom tam, ngapcha talou chu. Willingness lhasam ta chu. I will power weak ta chu. Nikhat kihatsah ta, Sadar Hills gal lai hi, buffer zone a kache, kalou hin, vadung neo khat ma che, ichi, i chop u hi, ol ol a kipal dem, chop tho di, kachop chu, alai tah kakikhon. Chapa na vang chu, Solal, nagel tabang nei tapoi ba hai. Ngo bol bol hih in. Vakom neocha khat jong chu kachop jou talou. Kagel a chu jangkhai tah da kakigel. Alai tah kachuh phat na. Kaloi hon einuisat. Nakihelot sah chu kan talou chu, keiho vang chu che le chun hul thet a nache ding ta chu namai kha ei tu. Kajum de le. Chapa na vang vakom neocha jong le, O Pakai, ei thei lou kai thei ta, o sa. Okay. Hia chu, kabol hi, anina, I must know my present condition. Akhoh chu che. Na family condition, na chate condition. Adinmun u kati nahi, sappao vai. Sadar Hills langa haipia sappao kaha man da ka. Tehse ho chun, "Oi pu, Thadou pa ngong o," tile, "Ei Thadou la kei lou a." Konkhat Kuki ahi tiu le, konkhat Thadou le, keiho jong asei sei kit u le, kei jong hi Chongthu ahi tiu le. Pao kanei lou phat na tahi, keiho pao a kapao ahi. Sappao chu keiho pao dan a kasei. A Thadou pao, ahen lang Kuki pao le, ipi pao hijongle, Senapati a pat a man na ding ahi talou. Senapati phat pat a Kuki pao kiti chi talou ahi chu. Men. Ima toilet kadai dara, ta iga dola, sasma, so, sule, la, so e. Sola, sasalo, kola, sole e, ati. Sa pa, pao hai pi ta. Ako ja ila kuinan te ta kichi thu ya ke talou. I pao ho jong kithupi sahpi vang vang hi. I gam i dalhah le man na dim talou. Kol pao beh kihet lou a, sap pao beh kihet lou le, mi toh kihou mat thei talou. English school a kana kai lou vang a, sap pao hi kadei mong mong chu kei. Kadei jeh a, koima hil lou hatah kakichuh a, hinna kham a na kakihet to. Kol pao toh hin ngai kasa. Ahi Kol siri ho kavet vet jing chu pao kahet nom. Tahi kabol le le a thina kham lom vang, hinna kham vang themkhat kakihet ta chu Kol pao. Aisa kiya hai, maine kiya hai, maine bolta hai, maine sochta hai, tia kati na. Aisi jata hai, aisi chalta hai, tia hung kidoh. Leiset a hi het mom lou chu kiha bol le na. Ana ha. Aho jong hi bol thei lou beh kisa vang hi bol thei dan hi, thil ho jong hi pha lou chu. Thil ho hi abol thei lheh nati uva tuna chan geiya thil hon meipum achoi lou kahet a pat a hi, imacha ipouve kati. Thilhan meipum choi poupou nikhat ithi tam ting tan thak, hoilang ham. Iton ka, hey. Niseh a thi bang tam ding chu. Eiho choi thei ho hi thilhan achoi thei lou chu. Thilhan chem achoi thei lou. Thilhan blade aman thei lou chu. Eiho manchah thei jouse hi thilhan anei lou. Taona iman til le Pakai, Satan thilbol theina jouse nei huhdoh le he Pa. Mihem hi nei Pakai, soi kadei lou ahi, ahivangin agilou pa nei jouvin. Thil ho lungdong ahi chu. Are, hiche pa pipi se ham. Ibol thei lou jouse ama kidong, ama kibolsah ahi ta. Ahi ta, ahi ta, thil ho jong Kuki ho lah a hung le alungdong ahi. Ahi chu, thilha bol thei lou se bol chu. Thilha dumchep namu kha ve, thilha dumchep. Thilha khaini ne namu ve. Thilhan ju don hen lang, khaini ne hen lang, eiho bol thei hoi bol le. Economy kichai. Ju hon jouse, jingkah le khat sam beh, ta don chai diu. Nang liter khat nadon lama, noi ja pu chu liter 10 beh don diu. Nang a student pan bon, bottle khat nadon jou le, noi ja pu chun bottle 10 beh don diu. Kasei nom pen tah chu, thilhan anei lou jouse, Pathen in eihoipeh u chu. Thilha sanga ibol thei u. Thilha hi Pathen masanga ding ngam lou, hijeh chun Pathen masanga Pathen douna dinga eiho itildoh uva, Pathen in, Pathen angsunga hi Satan in Pathen toh itato. Athilha mong ho direct a Pathen manga ding ngam lou chu. Ahi chu muthim in tin vah ahot chu kicha chu. Lengmei ho lah thilha soh khat in ahung pengthah jou va testimony sei chu kidang chu la. Gam khat a ambush kabol ve ti chu. Lou kon pastor pa lamkai a lou kon ho hung kinungle ve ti chu. Mi chujat leiphung a ambush kito chu pastor pan mo phat cha bon chan vacha suina leng mang jing e ti chu la kaloi ho chu. Kei chun thilha hi ana sapen e kati jeh a thilha ho kiloikhomna kaga jao u ahin, kalut ahin, thilha kaso ahin. Thilha hon pastor khat maimai hita chu kichat uva ambush tho jouse alen mang jeng a le ti. Hichea pat a chu pastor pa koma hunga, ipi jeh a thilha hon eiti kichat ham tile. Kei a Pathen lhagao cheng jeh a chu thilha hon einei ngam lou ahi ti chu. Chuphat na chu, aho ahi e khuti le, nang Pathen chu, kei Pathen jong hithei ham ati le, natahsan a Jesu nasan a ahile, na Pathen hithei ahi ati chu. Very simple a chu Christian convert hi ahi chu lengmei pa chu. Tu jeng a jong hi aphahsam hi gul lim um nalai chu aphahsam. Sangkhol a kisuh lha le gul, agul jem khum nalai. Ahivang a Pathen thu het dan, Pathen a hoitah kimangcha. Hiche pa chu kum thum kum li masanga chu thi ta chu. Pathen tahsan a thi chu vangphat dan na. Imphal le Tamenglong hi minute 5 sese kajot ve ti chu. Che tau te! Ti chu, Paona Bazar kalhung chet ve ti chu. Minute 5. Thingphung hi kamu man ahi ati chu, ahat dan, speed hat dan chu. Thing chunga len hi. Phik, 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 phik. Speed hat dan chu. Phik, phik, phik. Hat dan chu. Athilha la mu thei lou va. Aumchan beh chu ken nal tah kasei lou. Pathen thangvah in amen na. Hijeh chun thilha sanga bol thei nei chu. Thilha neilou inei chu Pathen thangvah in. Pathen chate kicha thilha kithingthing. I Pathen pao gina kithingthing bou chu eihon taona iman thei le. Diabol thilbol theina jouse kot ihuh dan ahi. Mihem hi nan kajou poi. Mihem nahi a najo chu la, beri nachep jou, khaini natuh jou. Ole khaini hu katuh ahile lenglha paipai natiu. Akijan dan be, Hiche hi beri chen ba dinga, ho beri chen ho da kijen dan teni uchai kitho to chana ga chia. No, agel dan khut jung hi che che ana gel, che che. Finger hi che che lou pi chu. Okay? Present condition. Abana chu, I must know what I am doing today. Tunia kabol hi, ka khonung hinkho effect ding jeh ahi, ka thilbol hi hoitah kahet chet ngai. Ahi chu mihem khat chun ibol hi, ilhunna ding um ahi chu. Pathen thangvah in. Na. Eti tave. Tunia nabol hin hoilam khat nalhut ding chu. Tuna kani lei bol chu sum kinei chu ahivanga, hiche kani lei jeh a, nahaosatna chun hoilai nalhut dem, vangam hilou pi chu nalhutna ding mun um ahi. Tunia neh pha pha, an pha pha kaneh hin, kalhunna ding um kit ahi chu. Tuna neh lou ding tamtah kaneh kabol ho hin, hoilai mun a eipui lut dem ti khu, nahet chet ngai e kati chu, mipa khat hina. As a far-sighted father khat hina na. Sautah ding nagel a, sautah namu a nagel a ahile. Tunia nabol, tunia naneh. Hinkhoa hi thil thum Paul in thupi tah asei chu. Whatever you do, nabol jouse. Whatever you eat, naneh jouse. Whatever you drink. 1 Corinthians chapter 10:31 a. Naneh, nadon, nabol jouse hi Pathen loupina dingin bol in, ati chu. Ahile neh langa hi ipi sei kit nam tile, neh jong hi tha thup pi chu. Ahi chu apha hi neh le kidam ahi chu. Isaiah 55 verse 3 chun, "Eat what is good," apha neh, ati chu. Mo neh, neh in ti lou. Neh thei thei neh, ati lou. Neh thei thei tile, eh jong kineh thei chu la. Eh khu ban leu hen, ready made khu la. Kua ho, sikhar ho, raja ho, talab ho. Hiche tahsa sukha thei neh sang khun ken, i eh khu ken le na. Uicha naneh a tuchan gei a oi thei lou pu khu la. Ahi amin sa khu la. Eh khu hoitai be le bethu tong kilou ahi chu. Khat in helouvin eh khu na. Malcha mena nago hen lang kin le kin tui in ti kati chu. Kasei sei le tui dinga kagin. Ahi chu bethu toh jong kigamlat behseh lou chu. Min lunglut tah a bethu aneh thei a pat a khu eh jong khu anai e kati chu. Ui thet a khu la. A ui ui du ahile chu eh chu ba mi ui thet khu la. Hoitah factory a pat a hung kiloi doh, khu thet thet a hung kiloi doh kit nalai chu. Na. Kasei nom pen tah chu, eh, ati ana kidah thu a, atui mo ahipoi kati chu. Tua naneh jong hi atui a, tui chu eh ahilou a, tui tah naneh chu. Igel dan napoh chu la na. Hello? Hiche chu tunia. I must know what I am doing today. Tunia kabol hi apha hinam? Hoilai mun ka ilhut ding ham? Kani lei kabol a hoilai kalhung ding ham? Business kalbar dihlou kabol a kachate kajite hoilai lhung ding ham? Office a katou a corruption kabol ahile, ka life hi hoilai eipuilut ding ham? Ahi chu thil khat ibol ahile, bol kiti hi is a kind of journey chu. Lamjot kholjin tah mo chu bol kiti hi. Thil khat chu ibol ahile, tia khat lam ijot na ahile, hoilam khat kilhung teitei chu. Ta lam kajot chu. Kalhun teitei ti chu nave ta. Natahsan lou le hoilam kalhun teitei ti chu. Hoilai kalhun ta? Ha? Speaker room na kalhun ta kha la. Ibola kahung lhun ham ti lam kajot jeh a chu, hilai mun kalhun hi chu. Hitabanga chu action leads you to destination. Na action pa chun, na thilbol pa chun, akingahna khat nalhut ding jeh chun, nalhut masangin, nalhun ding le nakipah ding nagel masan ding ati. Amen. Say, 1998 vel a hi nasatah a kadammo. Doctor ipi asei em, sa kiti mong mong ne thei. Malcha kiti mong mong hi ne thei. Ajeh chu nadam theina hi ahoimo behseh jengin nahinkho sot talou ding, sao lou ding ahi, gentlemen. Chance khat nanei e. Tui sese ha don don in lang, thao kai ho, malcha kai ho, malcha thah ho, a-ui atha ngari kiti ho, bethu kiti ho, a-ui athang jouse neh da jengin, ti chu aha dan chu ken kadu ngan ahi chu, kadu ngan chu ta sei chu. Bethu jong khu as, thing toh bethu hung kisu kiti chu, taona kimang sot thei lou chu, Pakai, tile kileng lut chat jeng chu, agan dan chu kati na. Atui dan chu kati ahi na. Chule bethu le vohsa hung kihon toh chat tui tam louva, sanpi ipi a in hon doh chu. Hallelujah, jeng chu anga nam lou chu tui dan khu. Alhun na ding pai gel lou a le kati ahi. Ya doctor pa chu pastor ahilou vanga, eihilna pa chu kagel lai le, kei dinga chu mol kal kaba chu, ahi chu habit kiti chu ilol hi sa toh kitoh hi chu, uisa kitoh hi chu. Kei hi na, kapen khel a iti bang, atui kiti jouse toh kakitoh chu kei. Kalungdonna khat hi. Ava leiset chunga kalungdonna khat, atui mo kiti khat cha kadu kit lou chu kei. Atui tapou hi kalol kitoh chu. Ahivang doctor pa hin kadu jouse chu nangah lou ahile, nalhunna ding hi. Oja kari thabak toubra ti chu, kei pastor kahi ti, nang pastor ahi ti ei haige. Nakhoi pastor singdi, sibasu kidabanina. Nanggi punsidi upai leite, sangoi ati jeng chu, sot lou de ati chu. Doctor ahi jeh a chu na, damthei le lamcha het jeh a chu na, kasungset dan chu vet nai le, kadam sot dia chu atahsan lou. Ahivangin chance khat aume, tui ha don in don in ti chu. Na kidney line jong hetheng be poi, hoitah in tui don in. Doctor hon asei jou kalse hi, ahah vanga so jouse chu kan ngah phat na hi. Ta hoilai kalhun dan. Damsel a hinkho manpai kahung lhun ahi chu. Nati a. Nadam sot nom a saotah naji nacham a dinga. Senpi a nahin nom a. Pate hi kisei vanga, tahsa le lhagao a dam ngai chu. Akidam a le iji cha lungmong a chu. Pa khat ahung dammo a, ahung khut le thisan ahung pot kalse vang, nachate jouse khu, a school kaina ding jouse khu, thimpi jingin atom jing. Kapan thina nei le, nei in hilou, a school kai jom lou ding khu agel le na. Thi chu nathisah nom ta chu ahivanga, school fee ding pa khu nang nei a chu na. Aji nacha. Nupi ho jong vetong a ji athi teng, akin akava ho kapu, akava ho kamat doh chu. Akava ho kamat doh chu. Aji angailu jeh a kap lou pi chu. Tuta nei da la, nachate school kaipi, kona fee ape da. Kona va di tai ba, mi nom sapa ta nang lo ke thi do a kei na di do chate genthei ta nei da la, he, he. Aji angailou pi chu. A school fee pe ding pa khu thi ding pa da khu. Man sum hol ding, ma jouse ma kipe ding a khu lunglal hi chu. Alunglal behseh a kap hi chu. Jai mi thi nai kache nom talou chu. Mi kamat doh tam behseh ti kata. Ahi jong ahi chou chu. Ahi ding mo, ahi. Oimo thei chu hilou chu. Alung neo ta chu. Kisei uva pasal ho chu, ami sum hol gei a, ima jouse chapang ho ma, a school lom lom fee kipe poi kiti a, anumei ho sakha uva um jouse keiho jal a um chu. Amaho bou khun abol val jiuva, ima jouse amaho dan a ahin gel teng. Kah kah le politics a che dih poi ti thu a. Apasal chu. Ahi chu chu hi mona chu. Aya hi. Kahet ngai chu na. Achaina chun. F ahi a chu. I must live like a farmer. Lou bol mi banga kahin ngai. Lou bol mi hin, veleu chun lou bol jouse office kai ho le lou bol kihi chu. Lou bol ho hi ipi atiam chu le. Time dungjuiya lou abol. Diam. Thadom mana December Christmas laitah changphuna kikon kiti chu theilou chu. Lama. June lha le chang nga na mo kun jing chu theilou chu la na. According to the time. Seasonal. Beloi hi ipi lha le kitu ham. Mi iti lha le kitu ham, changpal iti le kitu ham. Changman iti phat le kitu ham. Bu iti phat le kitu ham ti hi lou lou pa hi, scientist tabang chu, lou bol ho lou kiti hi. Time, look at the time, na. Look at the time, phat a bena hinkho man chu. Eimite hi kavet nai le, lou bol mi tabanga ihin lou pi chu. Time hi vet lou. Time hi time schedule iti uva. Kituh chet chet na phat kivia hinkho kimang. Kei jong hi, ka in mipi nei thei dan ahi. Thu nasei popo le pungkhui bol a nabu ham. Nalal lou ham eiti. Ijon kah. Pung nabu khu nalal lou ham agi gi toh ati chu i ahi chu ataba. Vet lou dinga pung nabu chu ipi nabol nam eiti. In mi pho le kho kisa lou, ama nan sei pa na chu. Ipi, kiti kit nei chu ne na, pasal ho hi. Aman sei chu phat min napeh le phat dungjuiyin thu sei nati. Sun asot jo chi, jan asot jo chi ta khai e. Kho hung vah dai tan, kho vah van in kivan in atua bang khun. Paul in, hiche khanglai Christian ho ahilou chu. Christian khat kiti chu, phat dungjuiya hinkho man ding ahi. Tekhat a, vangam kalhun dai tai, tile vangam chu hung lhung dai tai, tile vangam hung lhung dinga, vangam a kaum chan ding pa ho, tua hi. Ka um ngai sala na. Hia chu, father should live like a farmer. Ahile, farmer khat a dinga thil poimo tah ama chu, khatna muchi, khatna ga. Changman nadu le changman tu nati. Agum nadu le chang agum tui. Mim nadu le mim tu, mai nadu le mai tu nati chu. Mai ga khu mai mu ngai chu. Nachate pha hen nati le, mipa pha muchi hi ngai chu. Nachate lekha them hen ti le, apa lekha them hi ngai chu. Kachaten bol thei hen ti le, apa chu bol thei ngai chu, hia chu. Farmer pa lungthim a hi, lho a hi, muchi le aga hi um jing chu lungthim a hi na. Galatia bung 6 chang 7 a chun ipi asei em. As you sow, so shall you reap, ati chu. Whatever you sow, you will reap, ati chu. Natu tu na ding ati chu. Hallelujah. Tu chunga Pastor Solal hin, itobang mipa kadei em ti chu muchi katu chu tai. Amuchi chu nangma lei nei chu, a farm nang ngai chu. Aleiset a kamuchi tu hi aphat nai le outcome pa chu. Kathusei hi nalah uva, lei a chu ajung a khoi le nave tau. ECA pass, ECA, no, headquarter pastorate sung lah a jong ECA te hi mi seithang a na um ding chu. Pastor Solal ipi ana seipeh ham, ahung kinungle lang uvin aji ja ngam tapoi. Pastor Solal ipi ana seipeh ham, ahung kinungle lang in thoh jou ahi tapoi ti chu ka ngainom lou chu. Na. Pate camp kabol. Jan langa pa ho kahil hi chu pasal ho. Kahil le, ajinga khu Sunday ni pai tam, ajiten kipo, ajiten khatcha ivet ngam talou. Kipei dan u chu kikhel dan hi ta di a. Numei ho sese dei ve ngam talou chu. Nupi hangsan khat chun, "Oi pu, tu chung pate camp ipi nan seipi ham, kajite u tho jo ai ta he," ati chu. Pura romantic la dan u ta. Ai a chu mo chun, apha mo e ti louvin na. Thu aja masang uva, akhel masang uva, camp a ajao masang u toh, ahung kinungle uva, aji abol dan u chu kihesah u chu. Akhote kamuchi tu chu apha e ti nai chu. Kasei nom pen tah chu, ken jong aphat lou ding le ipi ho tah kaseipeh diu ham. Kasei chu muchi chu. Nahon action a napodoh ho agai chu. Ken jong lha katu a mai aga le, kon ba ei goi goi di. Solar koi vo, jong lha tu le mai su e, koiman dei la talou di chu. Itu chu hoi ai le, na. Aga ilo di chu hoi hi chu. Nangin ahoi lou lou natu ding, aga hoi namu ding kiti chu Bible in asei lou, Pathen asei lou. Bu jong kisei vanga, bu tui neh le, aji ji um ahi. Supply anchang kiti ho khong kineh le ken bu a jong kasim lou pi. Kaloipa khat in, thusei a kache khompi nago khat in. Kalhunna ho chun ta, acha broiler khon ahon u chu. Taona jong aman lou. Hiche hi acha tahtah ahipoi, hiche duplicate ahi. Taona jong aman lou. Mi kikhel hi chu kaloipa. Oya solar thagar kanu. Masidi asengba yin nate si. Masi duplicate ni. Aneh lou hile, khat jong aneh lou chu la. Asei chu abol chu. Champhut tu pi ro, ei champhut cha ki. Me tamani ava yin chu. Masidi sona semba nate ti kit chu. Kidang kasa. Ela chun tu hi jong le ta kine khola na. Kaloipa chu bol. Aro. Mun khat a kache kit lhon le, eimi ho. Kalhun ni vai, eimi ho me hon chun he chu la na. Sa me hin tin anam kija sa kimu lou. Kei jong kadip cha ta chu e. Kakilhonpi pa vang tuni kiti vang chu thu khat boi dei ta. Ka insang thong bora ibema, tile, sa thong e, sa u din e. Eidi manam cha de sa cha bani ta. Ne da kit jeng chu. As ama jeh a chu jinga pana a cha kakhet e. Sei ngam ho jong hi, aseipa dia bu ha ana, anungjui ho dia phat na pha chu. Chu kaloipa chu, kicheh kasa chu. Te hon, oi pu tui hi jong le ha ni o kiti, tui lou ha ni, ani kiti chu ki engbol na hi chu. To nai pui kati chu. Hinkho en ni chu tha thupi chu. Atheng tah, ibu ni akisu le thusei la sam kisu chu. Me bu hung kisu lou le, oi pu Hauthang thusei ma le, ihu jong hi kiha chip lou chu. Aya chu jani dunga havai ni ho chu kalainat pia ke. Dama Pathen in lungset a ku, khove khang ve le, ikimuto kit u le vang, hitabang mi a kipat kit di chu kadet thei lou chu. Camper ho jai ta chu. Moi in ti lou le, apengthah jong kium a, apengthah lou jong kium na chu. Kel tah le kel ngui kihel na chu jong le. Akel tah ho jeh, akel ngui ho kisan genthei tah a. Kiengbol chu kadei e kati e. Tua hi, ki upa thim tan tin kasei ngam ta chu. Ti la chu kakiphat lam. Tai kakiphat lam ta. Chule, en hun ho koma chu kaga che a, kathouna lou a, kaga kikum kit chu. Sa hi nilhah lang le nipe hih uvin, jingkah lang nipe. Jana huna kitong lou chu sa um hih jongle ihet lou kah a kichem ding ahi a kho lou chu. Sa khu jingkah langa hetna le, sa kane ti lungthim khat kinei intin, chule na kitohpi ahi jeh a khu, sa le langa pu langa pa hung kipeitoh le, aji um ahi chu. Ata, imut kom til natoh ding bih hi lai cha sa ikhet kit u le na. Igilpi lunghang kit nei chu. A ipi bol louna ding so hi nan lha lou na mati kit. Kihoutoh chet chet ngai chu. Hia hi, live like a farmer. Chuti le lou lhou pa khun na, aha e, atia hai lou. Thoukang vaise aha ri ta hai lou. Ipi jeh ham gasei teu. Lou lhou a kimto a hai kahet lou lai. Ipi jeh ham gasei teu. Aga ding kinepna. Namit na namu lou lai pi chu avanga lungmit na khu ahung ga ding khu nei sap chu. Petong ijinei kona khu, ijinei ni sanga ijinei kon khu, thanom dan khu, nangho ina ti vang kei, kathanom ma. Kangalal dan chu o. Pasal seh seh hilou chu numei ho jong ahe tiu chu. Numei khat ni ba van pui van pui van de. Akhu kom uva chu mong phung khat a chu ka akichol ngau chu. Tuti nui dan chu. Aloi ho chun ipi ti asa khu kilhung got a chu banga nanui ham atil. Ahung lhung di ho kavet le kaja se su e. Ne tia. Mihem kiti chu feeling kinei, emotional kihi a chu na. Ahung lhung ding pa khu akimu lou lai vanga. Imu teitei ding khat chu, ilungmit a imu chu chun thanopna, hatna, motivate eibol chu. Hichu na. Nao vom hon nao anei teng, anatna na he ti chu, ahivang anatna khu iti le kichai ham kati, nao inei chai teng le khu anatna he ti chu, ahivang cha mel imuna pa khu anatna jouse kihai mel he ti chu. Pathen bol ho hi. Thil kidang. Ata pasal le numei iga kichen jong hi kati na. Thingpen a sei dinga khu, igol hanang khu, loi la a, ejong chu mature tah a kijin ahi chu. Thinglhang a dinga. Ahivang ija chai chu kati, numei langa hung dinga, eji langa kiding khu na. Abana thil, alai a kikhom jouse jong khu nilhah la kibol ding khu hesoh kei uva khu. Ilungthim a hi kija chai chu. Achung langa Pakai ta, achung langa Lhagao Theng ho, vantil thu kisei sei vanga khu, ilanga ding teni khun thilsoh ding khu kigel in ti nai le. Ija chai chu. Kijum ahi chu na. Elo ase kati na hilou. Kihedet tut khat chu na. Sun langa, sun lang le ki gospel that jong le jan teng le. I kipei dan ding ho khu khatcha la lam lou ja khu. Iti ham lam i jot jong le na, kikon be bu chu le na, ijin ni a khu. Kiham thei lou khat um a chu. Peter. Foreign a ambassador pa T. Kipgen chapa chu. Sei khu. Ajinei nia chu veta. Mature tah kum 40 plus ajinei chu na. Neinu jong chu Haokip chanu in tin. Mature tah jinei lhon chu. Ahivanga ajinei lhon a nervous dan chu kagel a le. Kagel doh chu. Kata kei seh seh ham kati mi ho jong hi tho dan ho kati chu na. Vetu ngo, eihon lam i jot lai ta, ahita kijot lou chu adih ta, ahita. Na. Ila ha. Ahita kijot chu na. Veilam lai ta kipel chu. Phala chu le ambassador khat chu chubanga nervous dan chu, ahita lam a jot chu. Kagel a, ahi chapa jong vang hin, thi lung lung ding ho kagel le, alhoh chap ahi. Pum sana san le jeng na, pum dup a dup le jeng chu nervous dan chu kati. India thalheng a ambassador khat hi ajinei na hichan gei nervous kati ahile. Toh nailou chu kasei. Ahung lhung ding kho gel le. Pum nara nervous kai. Kei hi na min asei doh a kapan jeh ahi. Mi ho hin aphamo a igel ti chu. Ahivang mi jouse gel kituh chu na. Tuh lou. Tuh. Apasal ho jong hi, hapta ni hapta thum kholai chedoh ahile, in lang kingai khu, in kingai lou pi chu. Akisei sei khu ibol. Ichaten, "He pa, kasei chu nan po nam, thimo nan u he achi ham." Akihol kha dang ahipoi. Chu kha ipo ve kati na. Chu a chu. Farmer pan muchi atia, abana chu aga ti chu na. Ethei a. Hiche leiset a mipa khat, family hi i farm ahi chu. Na insung hi nang dinga na farmhouse ahi chu. Na farm ahi a chu. Na farm a hi ipi pi nalo nom am, ipi pi aga nadei am ti chu. Nadei dei natu dei chu la na. Hijeh chun Galatia chu, "As you sow, so shall you reap." A theological background a chu Christian giving thu a kisei hijongle, eiho kaman a dinga chu nabol bol chun ga naso ding ahi. Nasei sei chun ga naso ding ahi. Nagel gel chu a result ga namu ding ahi. Ahuti ahile chun muchi pha kilhen in lang, apha pha chu naji nachate lungsung le na insung a hin tuin kati chu na. Aga ne ding chu nang nahi chu. Mihem kiti hi adihtah sei dinga vangam sese lou chu iphatna ga jong kine ahi chu. Itoh ga jong kine e, kei kane e la ta jong. Nangho changpat nane a ken changpat kane lou lai chu ta. Tuin kasese changpat kane. Mi ichi vang va kibol dan hi kikhih hi chu. Kei langa khu, guhthim a hi kipuilut kha dang lou chu. Nahon kei neh khu namu le naboi soh kei diu chu. Nahon sa ti jong le themcha khat chu kei a khu nga jong atum tum a kiho nei chu. Nakilungset jeh a nakiseipeh u chu. Ahile, ichu chu ivet nai le beta, itohna poh chu la na. Evangelist khat kibolna, pastor khat kibolna, deacon khat kibolna, lekhathem khat min ahou dan, abol dan chu kikhih chu, aman aboldoh, atohdoh, asimdoh jeh a chu min jana peh chu la na. Iboldoh, ihina dungjuia hi ga kine chu idam sunga. Ka u Janngam chu kaveng uva mi khat in, "He Janngam, nang hi nabol la kahe hi. Niseh a sa nane jin. Najinu jong mo nat jong hilou. Dialysis nabol le nikhat a 4000, 5000 lut a nasum ji. Kum 30 val naji najan a sum u jong nalah mong mong a. Ipi mong mong in nane ham?" ati le. Akihoupi pa ho, "Janngam kane e," ati. Mihon kidang, "Ita Janngam nane a?" Hichu la, masanga thinggai kabol lai a, loi le pai tamtah nakisemdoh. Thinggai a mi tamtah lampi kana hil. Business line a mi ta Sija jong khu, Palin khun hospital abol lai a, thinggai bol lai chu, nakithopi chu, Sija pa. Ahile Sija pa kithopi ta, Janngam khu, ka Janngam khu, Sija chi po po le free chu. Aman thinggai a, khanga chu nakithopi, line a nasempi na. Ka Janngam chu thi ta chu. Ka upa chu na. Ka palen cha. Janngam kane e ti. Dih chu mihem kiti in itoh ga eima man kine chu. Ibola hiche katoh ham, ibola hiche kachan ham ti ho chu ivet na le. Natu jeh a na at hi chu na. Hijeh chun tunia ihet ding u hiche thugil tah a ikisei u ahin, nilhah lang teng le, aban ho, adang ho vang hile, hung gang jep in, tin hiche point pa hi, kapohnat khat jong ajao jeh a, inam ho hi, kamit kasin a kavet na hile, lamkai jong, politician ho jong, lekhathem ho jong, atamjo, pate jong hi, visionless a Pakai in eimusah jeh chu, kahung sei ahi chu na. Ana ho mong mong chu nahi ve katina jong ahi dih poi. Hijongle, in hi kha jongle tunin kithah gel u tin. Sao tah ding gel tau te na. Iji chate, itute khang chan gei a khu. Itu son lom lom chu imu ding jong chu kadei hi, akiteh vale na. At least itute khang chan a jong hi, good, well and good apha nai. Mipa kahi hi kabol hoi nai, ti thei beh chun kati thi kona lungdam sel in. Phat mol jon le phan phalou. Hiche chu ei kiseipeh u hi. Thini boncha di phatthei boh hen lang, 12 makhai tan. Ichan in khatvei ga ngaphot u te o.